Luraba ichelna shanglaba turel kongnung phauduna chentherakpada mahakki masak machu hongkhibagum Sanatan dharmasu matamgi shanglaba ichelna kuyom kaya yomsinbiduna asengba magi masak lotkibagum pumhong honglai asigumba matamda satguru singna nongumbiraklaga kuyom khudingbu haidokpiduna asengba Sanatan dharma kauba sida hidakpu kakngaunaraba miyoiba singda nauhaunana amuk phanghalli Sana konungdagi tamduna mathang sandorakkiba Manipuri Vaishnab Singhi Thoram Singh ngasidi mamai makok onaba amadi khangdana manaba semjinkiba wari singna thoramgi asengba adu mangsilakpa yaurakle Hairiba aranba machaching asi semdok minanabagi pandamda ngasi Manipur Bhagavat Foundation gi maikaidagi ahanba oina Asthi Sanchayan gi maramda naina waram utpa video ama khudol tamjari miyoibagi punsi khongchat loinaidabani kanagumba amagi punsi loiba natraga siba haibasi anauba sangsar amada amuk anauba mapok amagi ahobani pokpa matamda taibang sida khongdarakibadu siba matamda amuk thadoklamlaga atopa taibang amada amuk khongdakibani maramsina pokpa amadi siba animak Sanatan dharmana yamna maru oina laubana shutak amadi patak haiduna yummang-bagi chatnabi ngasi phawbada ngaknari kanagum ama hek siba matamda mahak sire haibasi masana yajade imung manungna kappateng thaba ubada angakpa phawi matam chuppada masamakni khanjaramba haksang aduna tumbagumna taduna leibada ubada haksang duda amuk hanna changnaba kanna hotnaduna lei masigi awaba adu kokhannaba laikhidrabagi haksang adu daha sanskar tawduna manghalli haibadi niyam amagi makhada maida kattuna manghalli mai hauruba prithibina ningthina ingleba matam humni shuba mangani shuba natraga taretni shuba numitta mafam adubu panchagabyana sengdoktuna shami haina kauba ugi masana laikhidrabagi lemhauba maina chakhaudaba saru macheching adu khomjinbagi thabak tawi masibu Asthi Sanchayan tauba haina kawi kana gumba pandit chingna Asthi Sanchayan haibasi tauningba numit amada tauba yai haina khangdabadagi haiba yauri adubu niyam singasi paraskar griha sutra na chingbada ningthi jana takli aikoi gi lamdadi poloifam ghat sing leitabana lamhang natraga torban sing da taunabana masa tumdri phawbu senaraga mai muthatuna sasanna hogaiduna saithoktanaba numittumaktada laugadaba saru sing lauraga ningthina loisillaga sambal kharga thamnai amadi Asthi Sanchayan numitta amuk mafam aduda chatlaga sengdokpagi thabak taunai masi mapalamda taubagumna ghata tongan ba mafam singda mai tharamlaga hundoktuna thamlambadu yadabadagi taukhibani hauzik karigidamakta laikhidrabagi saru macheching khomjillibano haibagi matangda laksagi skanda puran kasi khandagi manungda bahikan kaubu brahman amagi warida takli madudi brahman sagai da poklabasu bahikan nongmata mantra job tauba yagya amadi makhal amatagi sadhana sing taukhide bahikan amadi magi nupina lairib lamdam adu matam amada sak tangba thoktuna saningai leitabadagi yamna waki makhoi ani hena phaba mafam thinaba maraipak thadokpa taakhi asum chalakpada makhoi ani jungle ama phauduna chatpa taakhi jungle gi manungda bahikan kaina laktuna sikhi kai aduna
mabuk thannaba chakraba matungda magi lemhoba saruda nappa tongsasing adu langjasingna amuk laknaduna chaki asomda jamgidutchingna bahikangi suksma sarirbu puduna yamaloi tamna chatki Chitraguptana Brahman adugi fattaba karmasingi matung inna tamthiraba norokshingda awaba pinabagidamak Dharmaraj ki mafamda hairaklabada Dharmaraj nasu bahikanbu kumbhakna chingba noroksingda punaba yathang pirakhi asomda bahikan Brahman gi pumtharaklaba tongsa khara napliba sharu machet ama langja amana chiklaga mayumda laihauba macha singidamak puduna paiki atiyada langja amana ahauba chinjak puduna pairakpa adu ubada atop langja amana munnabagidamakta thatki uchek ani aduna mathakta masana kannaduna munarakpada khangaudana machindagi sharu machetu makhada taki langja anina mathakta khatnariba mafam adu kasi dham phauduna cheliba Ganga Turelgi Mathakta Oirambadagi Bahikan Brahman gi Sharu Machetu Ganga gi Ironungda Tasinki Bahikanbu Yamaloida Norokta Pugi Hektorpa Mikuptuda Magi Prithibida Laihoriba Sharuna Ganga da Hektin Kibamatam Adu Thoklubana Sargadagi Dutching Mapam Adu the Tungladuna Ningtidaba Dibyarup Kaloinana Bahikan Swarga Panki Wari Ashina Gangada State Hadabagi Matik Magun Adu Mayek Sheng na Takli Karigidamak Mapun Sida Satkaram Amata Taukidraba Bahikan Brahmana Magi Hakshangi Sharu Machet Ama Gangada Tinbada Swarga Pankribano Haiba Wapamsi Bigyanik Oibami Yengdagi Amuk Nainabayai Mioibana Mamagi Komlangdagi Hauraga Chari Bichinjak Kudingmak Laibak Laihauno Oyenbani Adugumba Chinjak Adu Chaduna Magi Hakshang Hinghallambani Chari Bichinjaki Kwaidagi Maru Oiba Machi Kuding Mioibana Magi Sharuda Tungshinduna Thammi Atopa Wahida Laibak Laihaugi Kwaidagi Machi Oiba Sharuk Adu Mioibagi Sharu Manungda Lai Hain Haibasu Yai Bigyana Kangbada Sharu Manungda Phosphorus calcium na chingba mineral sing yauri hairiba asi kharada oirabasu amuk hanna prithibida tilhanba haibasi malem imagi laman singba oigani amadi loiba naiba leibak leihaubu circulate tawbada chawna mateng oigani haksangda thang thanaba sida hanba matamda brain ga samnaba yanglenda cheliba singlida Hidak Tharabadi Kudakta Hakshangi Mapam Kuding Yaubungami Asumna Prithibi Gishu Turel Singna Mioibagi Nungda Singlina Chinjaki Machi Kuding Yohanbagum Turel Singna Mathau Tauri Malemda Himaloina Kwaidagi Wangba Ching Oibana Mana Mioibagi Hakshangi Kokum Malemgi Kokni Haibayai Himaloidagi Chentharapa Gangana Turel Laktagishu Hakshangda Yanglengi Singligum Akannaba Oiri Maram Asina Gangada Saru Thadabana Malemgi Mapam Kuding Yauduna Pap Kudingdagi Kokshaba Haibadu Oi Thamjakriba Wafam Sinatakli Madudi Asthi Sanchayan Haibasi Miyam Punba Sankirtan Tauba Bhagavat Puja Amadi Bhagavat Nainaba Thauram Amanatte Masidi Shana Konungi Matau Tamlaga Taunakiba Mawongni Haibadi Ningthauna Tauba Thauram Aduni Yamna Luribadi Hauzikti Asthi Sanchayan Haibadi Lai Kidrabagi Saru Khomzinba Natraga Laukatpadi Taudana Bhagavat Puja Amadi Sankirtan Tauraga Loishinnaba Kayasu Yaurakle Adu Oirabadi Madu Kari Thauramni Haigadoribano Asthi Sanchayandi Shupnatagi Imungi Nupa Ani Ahum Amadi Brahman Khaktana Taubayaba Thauram Amani Matam Mangnaba Amadi Sel Tingnaba Achauba Thauram Ontokpagi Mathau Tade Karigumba Ganga Mapalda Natraga
Ganga Turelgi Anakpa Mafamda Daha Sanskar Taurabadi Numit Adumaktada Asti Sing Adu Gangada Thadakiba Yare Haibadi Humni Mangani Taretni Shubha Numitta Mafam Adu Sengtokpa Lakpa Numit Adumaktada Asti Sing Adu Ganga Turelda Thadakiba Yare Sanskar Mafamdagi Yumda Pukhalakliba Asidi Khudong Saba Matam Yenglaga Ganga Yaunabagidamaktani Khwaidagi Phaba Matamdi Sradha Loidringai Haibadi Numit Taraga Humdoinigi Manung Asini Haina Dharma Shastrana Takli Masida Ngamhodaba Tarabadi Yariba Makai Thuna Astidu Ganga Yohanaba Hotnagani Asthi Sanchayan Asi Mangda Lai Katnaba Thauram Amasunati Kanagumbana Astibu Ganga Yobada Kudong Charoi Haiduna Laudana Bhagavat Amadi Sankirtan Tauraga Tokpasu Yauri Madushu Artha Tokti Maramdi Hira Haibasi Magun Panayamna Laidunasu Dhatu Amada Tangjadragadi Laiting Oibakak Yadabagum Panayamna Paba Satkarama Oidunasu Bhagavat Amadi Hari Sankirtan Kaktana Thauram Adu Oibadi Yaroi Karigumba Ganga Yobungam Loidaba Lairabadi Asti Adu Anakpa Ichel Amada Ningthi Jana Thadabiyu Kanaba Kharadi Soidana Pangani Laibak Thibadi Hauzik Manipurda Thoram Amagi Taupam Tokpa Machat Adu Ningthi Jana Nainabagi Mahutta Saisak Nainabadana Hena Thawai Yaunari Saisak Nainabagi Matakta Pangtok Liba Thoram Adu Karino Haibasi Mamutana Kanghanbana Hena Maru Oiba Amani Amadi Thoram Adu Mamutana Kanglaba Matunda Mangonda Laiting Oina Napsaliba Thoram Sing Adu Masana Inajarakani